pagayam nga ibasa ito'y lagit tinapalabas ng pagayam ito nga Celso iti Santa Ana Cagayan. Sagudahan nga tisurat ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Celso. Dear Manong Nemi, kunada at ti tao metlaeng ti mga aramid ti bukod ng agasat. Ngayon nooraan niya tiraramiden ti tao no saan nga iso tinaykari ti Diyos apara ken kuana. Katawan ti maramidan na Manong Nemi. Manong Nemi sagbay nga nakwarwaran ti pakabuklan ti lagip ko tinapalabas sa Jactopulos malipatan. Nga kahit kumit nga bilang nga ito'y nga pagkasalita kat makunamat nga naimbaligyan success love story. Kasti man nga rod nga rugyak ti aglagip tinapalabas. Sangsangpit ko dito'y balay nga naggapoy dya ili anapan na kitsyenda. Basta Domingo, kalbasan, ti Sabado, apan nagsweldo, kasmason, iti pagtrabaho ka construction. Katsiyak ti mapan makitsyanda tapno, gatangek ti makalawas nga kasapulan mi kadatatang, kan kastamatan kininanang. Huwen, datatang, kan ti aksyuman kada kami. Taltalo kami lagan Manong. Agriring tinabati ka cellphone ko di salad ko. Kit ko na ni tatang, nga iti kano palaing nga nakaringringgur ti sipik. Nagdardarasag nga nga simrek, Manong Nemi kat ni Romela ka anakak di Santa Ana Cagayan tutong tawag. Sinong bata? Oh, kanagan. Romel, hello. Angel. Enton Domingo ti kasarmi kinitina, Angel. Umay ka wen. Anak? Nimot Angel. Manot lang taon mo. Ti ko na, enton Domingo ti kasarmi kinitina. Umay ka wen. Nagsan na ayak iti nauneg Manong Nemi kat Jaka mo no anya trumbeng nga kayat asawan na tirignak. Maragsakan ka di? Tamakitak tumanen ti lugar nga nakayanakak kandi makilak. Naragsaka ka di tamakitak tumanen di kiti pipintas nga buya ti igid ti baybay kaya nagdadungan-dumang nga isla nga nakalalagip kanya. Nga mapi nga nagsan na ayak. Santa Ana. Isot nagarapaapak ngam sadya met nga natunday deta nga rapaap. Sadya nga nasugat ti pusok. Pimanawak sadya kat agsubliak. Kat nagsubliak dito lawag. Karing-karik idi Manong Nemi. Nasahanak to nagsubli sadya. Nagtimag manen Manong Nemi ni Romel kat kunan. Uncle please, umay kawan. Ha? Umay kang Uncle wan. Ni tatang kahit ang ano kasalita. Ni tatang naitid ko kayong kuwarit sa cellphone na. Una cellphone ko. Kino namanen ni Romel Manong Nemi sana insublat impasublat itisipin na kini Mang Romy. Tinaunaan mi nga inam nga kakapsat. Ngay sulaing Manong Nemi tinaikamang itinakayanakan mi nga lugar. Tagalawag ni tatang idinto tataga Santa Ana day dinanang. Ngay idinaulila kami ni tina. Imay kami nagnaend dito lawag Manong. Nagtimek ni Manong Romy kat kunana. Kabagis! Manong, sa galang dati sa daga kapsat ko, isang pang-aasip ato matandara ka. Adon na kiti awis ko keng ka. At dati ko man tipatgam. Anayat ti problema. Anayat basol ti Santa Ana tadi ka mat umayan. Adin ko. Ha? Umay ka na. Agkasara to'y inauna nga kaanak kam. Manong amumat tiga po na.
no apay nga jakong kayat umay dita. Ana? Amo matiga po no apay nga jakong kayat umay dita ko na. Mawatan ako ma. Sigamet. No napatagpay lang kayong ka tinapalabas, ading ko. Masapon nga umay ka. Tadagur uray kang ka nga surpresa. Surpresa? Ano ito nga surpresa, Manong? Ngayon nagkatawa mo't Manong Nemi ni Manong Rumi Agunana. Loko ka. Muam-muam to Surpresa ka doon pa nga rod. Ngayon ba kakangkan? Umay ka wen. Umay ka nga umay wen. Imbaga kinitatang ti awis ni Manong Rumi sa kumitla imbaga nga jak sigurado no makapanat. Kalpasan nga imbaga nga saanda nga makasurot nga agasawa tada tarakenda Manong Nemi. Di mo ka di pinalipatan ni Maricel ha? Celso? Tatangmet. Abay amoy ka dito may papansin na ito. Siya tupad ko ng metloko. Adaya hangkong amo kata kayo ng anak ko. Diya ka mo Manong Nemi nurumbeng nga makigtutak idayta nga saludso ni tatag. Ngam jak sinong batan. Kadi di malpasa ko nga mga nagsubliak ti silad ko kadito yakaslam. Nagsubliak sa Diyas Santa Ana. Adun nga tawen tinapalabas. Nagkaubingan kami kini Maricel Manong Nemi agkabaranggayan kami ngam saan kami nga kapurukan. Tagapuruk pakak kisuna nga aday ti asideg ti eskwela. Irinto tapuruk tangatan ti ayanmi. Nagkaskwelaan kami ti grade 1 ken idaytang kinaganus ti pusok Manong. Kang kanayon ko iding ibaga kang kuwana Manong Nemi. Maricel, armeng kanto Oen Manong Nemi kang kanayon ko ibagbaga kini Maricel nga armek to. Nga asawaik to isuna. Ngam tisungbat na idi Manong Nemi kit bilaw-bilawan nak be. Pen pasaray agsangit isuna Manong. Pasaray makasangit, mapasangit ko isuna. Basta naman nga to, asawain nga to. Nagsang-sangit to. Yung naging nadayo kami kini Maricel Manong Nemi, idi maulila kami iti ina. Kaya inyawid na kami, ni tatang ko dito ilawag. Kaya naadan kami iti may kaduwa nga ina. Ngayon agbasa ako niti sekundarya, nagsubliak sa Diyas Santa Ana. Ta pagbasaan nak ni Uncle Junior, kabsat de dinanan ko. Kadno bakasyon Manong Nemi tulungak ni Uncle Junior nga panagkalap. Nagkaskulahan kami manen kini Maricel idi tag first year high school kami Manong Nemi. Kanin tuloy ko ngayon baga keng kuwana nga, Maricel, armen kanto, Maricel, asawain kanto. Kat iso ni Maricel Manong Nemi tinagbaling inspirasyon ko iti panagbasak. Kan iti tutulong ko kini Uncle Junior nga kalap nukas nga bakasyon. Kat kasla sa anak nga mabanog ngagtagwan anin tumat Uncle tagaod ngagtimon iti bangka nga pagluganan mi nga mapan agsigay. Mapan kami agsigay nga iti asideg nga puro iti asideg ti barangay mi. Ikam to agsigay iti Isla Pugo, sadyay Parola, sadyay Ugingan. Kaning kamtupay agsigay Manong Nemi iti asideg ti daan nga pier iti ayan da Maricel apuruk pakak. Sakam dumapan lawlawen nga pagsigayan ti basit nga isla. Ti Isla Manidad. Nga da iti dayaen nga amyanan ti purok da Maricel Manong Nemi. Uwan Manong Nemi siyak tot agipakat iti sigay ket nintumet Uncle ti mangiturong iti bangka. Kadidton may pakat min ti sigay. Ala ek tumeten ti tekken. Kadison tumeten Manong Nemi ti pangbalakbak ko iti danom. Tapno makigtut dagiti ikan kadagpatengada. Kad madungpar danton tinaipakat nga sigay. Kadidton agsangat kami Manong.
Kasta unin tumitintirag sa kami tanakadado dagiti kempet nga ikan iti sigay adda balaki bugsi laplapit barangan mulmul sungayan pugpugot kanda dumapay nga nakaadado manong namigan nagdadakkel da amom Celso hampe angel amay amom basta kadwa ka nga kalap Celso nakagasgasat ta sangga ibaga ni Uncle Junior manong nami kunak tumet Angel inspirado ak ngamin nangro na no dito isla manida ti pagsigayan ta dito nga isla abangunin min to kini Maricel ti palasyo mi oh, polis kano ti kayat ni tatang na nga mga asawa ni Maricel ana polis ti kayat ni tatang na nga mga asawa kang kuana manong nemi agprotesta nga dagos ti pusok iday nga imbaga ni Uncle Junior. Diya kayat manong nemi nga dasabali nga lalaki nga pagtungpalan ti prinsesa iti pusok. Nga isut arapaap ko nga agbalinto nga reyna iti pagariyak. Inbakal ko ti panagkitak iti pakabuklan ti isla manidad. Nakapinpintas nga isla iti panagkitak. Saan ka mabannog nga tumaray nga manglawlaw napudaw dagiti kadaratan maris balitok dagiti dalumpinas nga bato nga mabali nga pagtutugawan ken kang runan ti amin manong nemi ket adda basit a kuweba nga naipaten nga iti isla ket kunak di takam to nga agbalay dinadto nga bangunin mi ti pagarian mi ken ni Maricel manong nemi adu tinipadpada sa kapanagkalap bayat iti kaadak ti sidong ni Uncle Junior akas ladyak sabirin ti pudot ken lamek iti panakidaklis ko na tiyempo ti daklis baysa akto karigiti agtaguan ket may santumet ni Maricel manong nemi nga makipagguyod jak to samiren nga di pa nakapuyat ko mapan makitayog ken sumurot ken Uncle Junior nga mapan nagbantak iti ikan nga mataan kayat na nga sawen manong nemi inspirado ak kabayatan di pa nagga teenager ko inspirado ak nga da idi di Santa Ana Cagayan iti tagkaskolaan kami kini Maricel tadi to Santa Ana manong nemi di pakabuklan ti arapap ko nga mga asawan to kini Maricel. Uwan manong nemi awan idi ti samirik arigat pudot lamuk iti kadak iti Santa Ana Cagayan kabayatan nga agkalapak manong nemi no kasta nga bakasyon no awan ti klasek kabayatan manong nemi nga kaskolaan kami kini Maricel iti high school makidaklisak to manong nemi ket may saag to kadagdag taguan ket may santubat ni Maricel nga makiguyod uwen jak to samiren ti pa nakapuyat ko mapan makitayog ken sumurot ken Uncle Junior nga mapan nagbantak ti ikan nga mataan sumurot tak nga mapan nagpaguyod kadagiti tanggigi, susay, talakito, ken dorado. Taorin no tiyempo ti tudo, jak to samirin ti lamaek, tadala tamet ni Maricel nga inspirasyon ko. Ken jak met maliwayan manunemi nga awagan ni Apo Diyos. Nga kidawek iti panagtarabay na kaniyak kada kami. Nga tikang runaan, nga kidaw ko kinidaw dahot ko ken kuhanam. Sapay ko manong nemi tadakam tumit laeng kini Maricel manong iti agkatuluyan adakam idin iti third year high school kini Maricel manong nemi kaaldawan dagiti puso iti tamaangay ti JS Pram ti eskwela mi siyak ti muna nang isala ken kuana manong wait siyak ti muna nga nang isala kini Maricel ket dinanggayan mi manong di may isa nga ayog nga nagbalin nga timsong mi manong dede kanta ni Basil Valdez nga hanggang sa dulo ng walang hanggan uwen manong nemi na isang sangayan dede nga rabi nga tiyak kang kalayon ko nga isala ket awan sa bali manong nemi no saan nga ni Maricel
Nilaing Maricel manong nemi tinsalak kadedi nga rabi. Nilaing Maricel tinsalak kadtunggal siyak manen ti mga lup amang isalak ang kuwanam. Ulit-ulit at tumanin manong nemi nga mangibaga kang kuwana iti I love you. Maricel, I love you. Bilawan naktumanin manong. Be, kunana. Bilaw ti sungbat na. Kalpasan na. Ipilpilit na ti umisan manong. Kadi di masiputak. Nanong nemi nga imisam. Imisam akman. Kaya di siputak nga si Mina isuna ti umong kinamakam ko kaya di tamasid gak rinakab ko isuna. Naggulagol yung damo manong naming saan. Saan na ngayon patuloy tinaggulagol. I love you, Maricel. Aging ga nariknak nga binanas nan ti arakop ko keng kuwana aging ga nagsabat. Aging ga nagsinabat anag kinagat dagiti mawaw ken nabara nga bibigmiki ni Maricel. Damo mi manong namin aging narakop ken nag lips to lips. Dahil nga tanti kararagsakan kada kami kini Maricel ang kaaldangwan dagiti puso. Kini sumatan manong namin tinangrugyan ti ayan-ayat mi. Adad damat ngayon pasnag ko tinagadal kan adada ng inspirado wak nga mapanagkalap nung hasta nga bakasyon manong namin. Aging ka nga nagturpos kami kini Maricel iti high school. Nagbadbada manong namin nga saan kami nga nagpatuloy pa nga nagbasa. Kad napasamak ti panagin na dayomi. Salag dayta nga rabi nagtulagan mi ngagkita kami ti ongto ti daan nga pier. Kadidi tamasungatak ni Maricel. Sinabat ko ngay narakop ngay nagkanman di kiti lips na. Nagtugaw kami manong nemi kat sinangumi ti isla manidad. Maricel? Oh, Celso, sa dito isla manidad. Ngagbalay tayo ito nag-asawa ta. Maore naklagid di, Celso. Hana? Maore naklagid di. Apay? Inaagtrabaho sa Diapari, Maricel. Aging nga dati isla manidad. Diyak to ang sarda nga aguray. Aguray kan ka. Ururahin ka, Maricel. Napan nga ron nagtrabaho ni Maricel sa Diapari kaya mas nagkumatinagkalap ka na gurnong bayat nga diyakon na makitkita pa ni Maricel. Iso na laing tanagbalinan nga istrikto kanyak dagiti naganak ni Maricel. Numadamag ko nga agbakasyon inakpasya rin isuna iti barayda. Didak kayat pastreken. Didak pulos pastreken manong. Kanipangbangin da kanyak nga sanakas kanyak ti kayat da nga pakiasawaan ni Maricel. Kadkalbasan ti upat nga tawin. Nadamag ko manong nemi. Nadamag ko lahingin. Ngay asawa da manong nemi. Ni Maricel iti paisa nga pulis. Oen manong nemi nadamag ko ngay asawa da ni Maricel iti maysa karag iti pulis iti ilimi. Nagprotesta nga dagos ti pusok saan nga mabalin ko nak. Saan nga mabalin nga saan nga kami kini Maricel nagkatuluyan. Saan nga mabalin. Inyik ikis ti barokong ko. Kaya di ba isa nga bigat manong nemi adanay paima kaniyak nga surat nga naggapu kini Maricel. Binasak. Celso, orahin ka iti ongto ti daan nga pier. Dagasen nak. Taintay jay isla manidad. Manong nemi, dinadaras ko nga rod, tinagrubuhat, inusar ko di bangka di motor, nga ususarami kini Uncle Junior nga kalap. Dinagas ko ni Maricel manong nemi ti ungto ti daan nga pier sakam si Manglad, iti isla manidad. Wow! Yan manong nemi nga ragsak mi. Dada kami dito isla manidad, ti pakabuklan derapap. Ito muna agundaway manong nemi kat nakaragragsak kami nga nakinkinamatan kini Maricel nga nang lawlaw ti isla manidad.
Ket no kasta nga makamakam ko, no kasta nga makamatak isuna manunemi, siyempre, arakupek to. Agtulid kami to'y tinapino kanapudaw ang kadaratan. Kadaglanan to, tigiti bibig mi, hindi nagapapahod man. Bumangon kami tumanen, nga kinamata naging ga asumrek, aging ga simrek ni Maricel ti uneg ti basit nga kuweba, ana ipateng nga iti isla. Tinurot kumat iso na ti uneg, mismo ti kuweba. Nga dito'y manong nemi, iti uneg mismo ti kuweba nga insuko kanyak ni Maricel ti bukod na nga kuweba. Kuweba ken kuweba manong. Kasla sa anak pala ini ang mamati manong nemi napasama ken. Ket napasama ken manong. Nakairuting kang panaginarakop ito uneg ti kuweba. Nakapapaw ti panaglanang di bibig mi ket di mi napupuutan no kasano nga naikat di kitarwatan. Dinigos ko manong nemi. Ni Maricel kada kita kakabarang agik itinaduma-duma paset ti baging. Uwen manong nemi kaslak may kaslak lamay sa amang ngalap. Nga impakat ko amin nga sigay ko itinaduma-duma paset ti bagi manong nemi ni Maricel. Kada kini bibig na titenged na ti barukong na kada kiti lupo na. Aging gangan biat konti panak. Manong nemi ket pinanak isuna. Ket dito'y manong nemi na usatan na burak ti ruangan ti bukod na nga kuweba. Dito'y manong nemi nga naglangoy-langoyak. Dito'y ak pa ka nagkabalyo ken nagbangka manong nemi. Dito'y ak ka naggaot nga nagtaguan. Dito'y ak ka nagtagken. Huwain manong nemi ti mismo uneg ti kuweba ti katingaan ti Islamanidad nga insuko ni Maricel ti amin. Sangkan tong baybayan. Wala itamat lang kaniyawid kan sa diyan angkel. Kinunak ket iminut ti arakop ko kenkwan. Ayetan ka. I love you so much, Celso. Iso insagot ko ken ti amin ko. Ngawan ti pa nagbabawi. Naulit pa'y na minsan manong nemi simreka kiti uneg ti bukod a kuweba ni Maricel. Kat sadyang inak intukit ti binini ayat ana ikari nga awan patingkana. Ngam jak pulos pagarupen manong nemi aday jati umunakin maudi apanag may sa tirik na ken bagi mi kini Maricel. Tati may sangal daw manong nemi na daw agkulaingin. Nga agasawa ni Maricel. Dahil may sangal daw surat laingan ni Maricel dinaidanon kanyak ket kunana iti surat na pakawanin nak Celso. Ngamjak mabali nga supyaten ti pagayatan di kitinagan na kanyak. Iasawa da kini Willie a pulis kadintun Domingo maangay. Ay ayiten ko unay ket si kantula dagtagi ko ti puso. Di kanto pulos malipatan. Saan kan tupulos nga malipatan? Saan kan tupulos nga malipatan, Celso? Ay ayatan ka. Uri no danton asawa. Kasla nagtupak ti lubong kanyak idireta nga nagbanagan ti ayan ayat miki ni Maricel manong nemi. Nagsakit kan nagsamunay kan nakaununag ti sugat iti puso. Jagmat kadi mapapabalaw kan mapabasol ni Maricel manong nemi ngem naulpit man unay kanyak ni kasat. Dagat manipod met idin manong nemi. Pimanaw akon sa Diyas Santa Ana ket nagsubliak dito'y lawag. Simurotak kanitateng ti konstruksyon ket jak napupuutan ti panaglabas ti panawen. Sa nga 15 nga tawen tinapalabas idi. 35 idin ti tawen ko. Ket siyak laengen manong nemi ti saan nga naasawaan kana kaming agkakabsat. Dua agkakabsat ko ti adda iti abroad, maysa ti adda ijay Mindanao, kanijay Cebu, kat da kami kini Manong Rumi, tinabati, ti amyan nga Luzon. Ita,
Agkasarin ni Romel nga inauna nga anak na. Inauna ka anak ka. Kadawawisan dak manong naming nga matendar. Ada ka no agur-ura nga sorpresa kanyak. Ngem, anya nga tareta nga sorpresa. Kat sagbay nga limnek ti init iti nga aldaw manong nami insaganak dagiti ka masapsapul ko. Tasapulik wano sa paig to tagluwas iti kabigatan na ngagturong ija Santa Ana. Nagluganak manong nami iti bus ngagapoy ija vegan ngagdiretso nga mapansin Santa Ana. Kat alas 6 iti agsapa manong nami iti adak dito sentro Tilawag. Umaya kon Santa Ana. Umaya kon Isla Manidad. Nakon ko na kitinakam ko manong na yun. Kadgapo ti sementadon adaretso ti dalan alas 2. Idi makadano nak idi balay damanong Rumi. Agasla di mamati nga sinapsapak ti dimteng. Saan akong nga naginana manong nemi. Binulod ko ti tricycle di Romel kat iso ti nagluganak nga napan iti daan a pier iti purok pakak. Kat napana ka mismo iti ongto ti pier. Kat nakalawlawag manong. Nakalawlawag nga manipod iti pier makitak manong nemi ti pakabuklan ti Isla Manidad. Isla Manidad. Adakon Isla Manidad. Kalpasan ti 15 nga tawan. Adakon Isla Manidad. Kaslaglag mauyong manong naming amang pukpukaw itinagan nga Isla Manidad. Noong pa'y amok nga awam dumdungeg. Kan saan mo't makangeg ti Isla. Isla nga rod manong. Adon tinaglupusan na ti Santa Ana kalpasan ti 15 nga tawen idi manong. Kasi iti kinaprogreson ti Port Irene iti barangay Kasambalangan. Kada doon di iti hotel kada payen casino nga pagay ayaman di turista ng runa ka di Taiwanese. Ngayon sa ampay nga nagbalik ti pakabuklan ti Isla Manidad manon nemi. Napudaw pa'y laeng di kiti napino akadaratan. Nadulumpinas pa'y laeng di kiti bato nga adda pa'y laeng adda pa lang sadya iti basit a kuweba nga naipateng nga iti isla. Manong nemi adda ti kasta nga kasasaad. Hindi malagip ko ti ko na damanong Romy kat stamatang ni Romel nga sorpresa. Ano ko mati sorpresa? Di pa nagbalbaliwan ti Santa Ana? Hangem, di pa nagbalbaliw ti Isla Manidad. Ngem na sorpresa nga agpeso manong nemi idi addamangeg ko nga timek. Nga adda ti likodak nga jak napupuutan. Celso, idi tumaliyawak. Maricel, sana ka di kagtagtagay na palayang? Sika ka di, Maricel? Sika ka di? Manong nemi kasla sampay nagbali ti pintas ti babae nga patpateg ko. Nga ganda kadwa na nga barito? Sino kadwa na? Anak na? Ngam kasla makikita ti rupa ti barito nga kastamet idi ti rupa idi kasta ti tawon ko. Siyak ka di ti ama ti kadwa ni Maricel. Manong nemi kasla tagtagain na pulaeng ti amin nga magpaypay sumanong adaag iti ongto ti pier daan nga pier nga magpukpukaw iti Isla Manidad nga dahakon aging ka manong nemi nga da nagtimek iti likudak
Ngawan sa bahalin saan nga ni Maricel. Nga dakadwa na nga barito manong Nemi. Agaman kami, tadimtangkan Celso. Maricel, iya maamukeng ka ni Manny. Ti anak ta. Kung naktupay, ti bini, ngayon intukit mo iti uneg ti kuweba. Iti Islamanidad. Nauri na kamatlayangan. Kalbasan tinasurukan nga makatawin. Sibod pimusay, di asawa. May sakan nga balo. Uwen. Ngayon kasladyak pala patsen, manong Nemi kasladyak pala mamati. Ngayon po noon ay pinagsinublat ko nga inarakop. Iti na irut dagiti aginak. Imuna ni Maricel, insublat ko ni Manny. Aging nag-inarakop kami nga talo. Maricel, Manny. Saan nga mamati ni Manny nga ako pwede asawam? Anak, ikarik ini magidam ti Islamanidad. Idya kami. Uwain pa, inistoryan kanya ni Mama. Ti pagkasalitaan tayo na yatyo. Kaanong na istorya na? Edi awanan ni Papa Willie. Celso, ti pamati idi ni Manny kat talaga nga ni Daddy Willie ti amana. Napay, ada idin mangidandanon kang kuhana nga saan nga ni Willie ti amana. Tas anda nga kakaingas. Tada kay nga kakaingas. Amo ka di Daddy Willie? Nga saan nga putot ni Manny? Amo na. Ipudno kang kuhana. Takali din kasar kami. Kahit naduktalan lang saan ako ng virgin. Isunti pa nang ibagag kang kuhana ti amin. Kaya di pasangay ko ni Manny. Amo din nga saan nga iso. Ti amana. Ngayon nagbalingan na siya at nadungo di Willie. Actually, nasusurok mat kayo patigisuna. Ngayon di awanin. Nagungar manin ti ayat ko ken kuana. Una nagungar manin ti ayat ko ken ka. Dito'y matin ng istorya ken ni Manny ti putpudno. Karagaman kami. Tadimtangkan. Agaman kami, Celso. Siyak turubing agaman. Agaman ak Maricel. I love you. Agaman ak Manny. I love you anak. Manong Nemi iti kabigatan na kat na ulit manin di pa nagkinamatan mi kini Maricel anang lawlaw iti Islamanidad. Ala ginarakop kami nga naginagek sa kamsimrek iti uneg ti basit nga kuweba kat napasamak manen. Ti panagbaymay sa tirik namin. Panagbaymay sa tibagimi. Ti panagbaymay sa tinapudno ayat ti tunggal may sa kada kami. Kasladyak pala mamati nga iso tinapasamak manong. Ini tadumteng ti Domingo nga kasar da Romel kanitina naigid dan meten ti kasar mi kini Maricel. Ada kami matlahing manong Nemi ti ingkari ni Apo Diyos ngagdan na aginayat agbinulig iti rigat kanamay iti tungpalbuyag. Nakaragaragsak kami manong Nemi kat dito'y kami Santa Ana mismo anang ipatakder iti bukod min nga malay. Construction worker ken mangalap ti trabaho. Kani di agbasan manon Nemi ni Manny iti college in baon mi isuna sa jitoge karaho. Adamat idin na itukit manon Nemi nga another sa balipay nga bini iti saklot ni Maricel. Iti manen uneg ti kuweba iti Islamanidad manong Nemi. Sadya manen nga naitukit. Babae manong Nemi ti may kadua nga anak mi kini Maricel. Isa daytoy ni Jennifer. Napagraduar mi manong Nemi ni Manny iti kolehyo aging ka na pa nag-training agas sa pulis kat
manong nemi na nagsakang kami. Takas la isumat ti kasukat da di Willie numampay sa ang iso ti pudnong amana. Nga nagbalin nga kaming ti PNP manong nemi dito'y lugar mi. E dinto, idagbasa maten manong nemi ni Jenny iti elementarya nakalalaing. Nga iso nag first honor manong nemi idagraduar iti elementarya aging nga idagraduar iti high school kat iso ti valedictorian. Manong nemi saan min nga nadyunan pa iti anak mi kini Maricel. Ni Manny nga inauna nga itan manong nemi kat addan asawa na may nga maestra ken 5 dagiti apu kumi kan kuanan. Si marunumat manong nemi nga nagraduar ni Jennifer iti kurso nga nursing. Nga ti agdama manong nemi kadada iso na ita sa Canada. Ada boyfriend nan manong nemi kat posible nga iti daytoy nga tawen agbakasyon ton. Kalbasan tinapaot manong nemi nga panaka-lockdown na iti Canada. Agbakasyon ton manong nemi kat dati umay nga bulan ti June palubos ta po. Ison tumaten ti panagkalaysada iti may isang Canadian nga boyfriend na nga agbalinto nga asawa na kanagbalintumet nga manugang ni. Nakas kasanulaing manong nemi kat babanti tulong siyempre tulong mi agasawa. Kaya makanam na mo mantumet iti panagbaling nga panagbalagi di kiti apu ko mi. Tanasisingpet na lalaing dawanong. Nasa rin matagkuyog kami ti asawa ka mapanagkalap. Nagkalap ka mga dua. Mapang ka magpiknik. Kabayatan nga kalkalap kami. Kat kang kanayon kami manong nemi nga dito Isla Manidad. Iti mapami pangaldawan. Nakalalagip launay manong nemi dagiti lugar adinupulos malipatan. Nakalalagip launay manong. Agaga nga si bibiyag kami iti asawa manong nemi kat talaga nga naitukit nga naikitikit iti lagip mi. Dagiti pasamal kang pagting iti ubing kami iti panang ibagag kang kuha ng armag to asawaig to iti panang bilaw-bilaw na kanyak iti nagkinauatan ng dagiti pusmi manong nemi dada kami third year high school kaditi kaaldawan dagiti puso. Iti kada may ide nga muna nga simrek iti nagtikway ba ti Isla Manidad nga nangitokitan mi kini Manny. Dagiti naragsak akay dito mi. Kaya kanay mi nga daw-dawat ka na hapon Diyos nga sabi ko ma. Tawan to dagiti anyaman nga pagsangitan mi. Awan to danyaman apagsagabaan mi. Agtultuloy ko man nga ragsak ken urnos na tanina ay ti relasyon mi dakam nga gasawa. Ken kastamat iti panagpamilya dagiti anak mi. Sabi ko man. Dito nga rod manong nemi ti simple apakasalita nga nimbaligyan nga da kami matlaing kini Maricel ti nagkatuluyan tada kami tinaykari. Agaman naglaunay ti anus mo nga nangibasa ket sabi ko ma tadamat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarimingan ti biyag kadagiti padak nga nibngeg ken nagbuya. More power to your program manong and God bless. Tuoy nga rudagyaman nga pagayam mo, Celso, iti Santa Ana, Cagayan.